Kobi kobi hóraf goittó zaiyóre yó gom ói zagói. Cainaye gom gorér en hoódde híanoré ítara eto gom gorédde noó. Yar baade noó, tezettót híyan mazé dháke hítarar polosiré ikká ikká fargarái fare dé Caina sorkare. Kiyá? Híte héçe bagilloi hát raké dé Caina sorkare, modot goré dé bagi ókkolóre Caina sorkare. Te étalla bóliyoré hítare gom hoóiyoré hóraforé gomot aní kiccú ham tulibólla bóliyoré hían gorédde. Tóile híanor mazé Burtaniyaye ki gorér, Caina sorkaroré hoódde, tui zeddúr faros eddúr modot gor, aró kiccú de asé duniyawala dec ókkol bíró, ítarar ekká modot goríyore hál goronor dorkar asé. En hoódde aró modot goríyore hál goronor dorkar asé, en hoódde ítara mani kissú thiañ foicá doonor dorkar asé, en hoódde. Thiañ foicá doonor dorkar asé. Kiyá Bangladece dhéka mariyóre goddanat dóri duñrai dibou hoór, noóile baiccán sorot bái dibou buli hoór. Te étalla hoódde ki yían dorkar asé, en hoitó saádde. Tóile 87 miliyon pound asé Burtaniya sorkare Bormar Rohingyalla buliyóre diya giyé. Ítara age yó 220 miliyon thiañ diyé, ehóno aró 87 miliyon thiañ tará Rohingyalla diyé. Yían mazé hodún dui thénga áñti asé. Zaga yíanor mazé zoñl íinoré haçi siriyóre soilto de Bangladecor mazé, ziyán Kutufalongor cóor asé, Dhaka cóorottú baró bor cóor yían, Kutufalongor mura íin, íinottú Dhaka cóoror mazé tú baró bec amodoni óito Bangladecor mazé. Kiyólla híntu fottí din maincé ek fuza dargúa ainto zaga híinottí. Yían óile fottí din zaiyóre hoómor mazé uggúa duwá gas kaçitó maincé. Tóile híinor duara kuthí thiañ amdani rotfani óito, zaga yíanottí amodoni óito. Kiyá fottí din haçitó de uggúa duwá, ek fuza, dui fuza, fañs fuza, 10 fuza, yían inde beci gorib. Kiyá tará 87 or lóta ruthi hái aiyér de, athá hái aiyér de, hoilé yíanor elakar manúic beci gorib. Tóile tará gas mas ziín haçi siriyóre háito, híin ítara Rohingyaye gas mas híin hái felonor zoriya boniyóre tará gas mas hái nofarer. Tarálla buliyóre lagedde híin zaga yíanor mazé 20 miliyon thiañ tarálla diyé. Allaye taráre faibolla buliyóre toufik douk, dhoóñr dhoóñr gína hái fela dóu, gura gínor eçé hom foóñse, ódode une áñti dóil de asé, mura baat táai zagói. Tóile híyar baade zaiyóre modot gorónor bicí zorurot asé buliyóre bekkúnottú aró oinno oinno dec ókkol bíriyóre Burtaniyar de asé sofarar torfóttu hoiyé, embessidare hoiyé, yar baade tinnán dece aijja New Yorkor mazé mitin goríbar hotá, Borma, Bangladec, Caina, Rohingyar babote. Lekin Rohingya no. Rohingya no. Añárattú bicí muckil óiye de, barbar Bangladec sorkare añárar Rohingyare galiyóre mitin goredde yían. Añára noóile ekkán siçot foóñsitam boi. Kiccú manúic asé de, de asé pointot foijjonto foóñsito no de, mamalaré fañsá gorí de. Tar motolob hásel noóile ar kiccú manúic asé de mehénnot goríyore zar. Mehénnot goríyore zar. Dilor sáñte Allar mazé taráre ki don doulot hom goríbo né? Hodún besára maincólla mehénnot gorí zar en hoilé hítarar maa baforé yó suab faibo, suab híin aññí di fari de suab néki? Híin añáre eçe néki? Allaye dilé bicí de de. Añáttu noóile hoggúa gúc hái faribí, hoggúa háram hái faribí. Toi zará néki ínor ham ínolla dile zane gorér, Allar mazé ítarar maa baforé hom nodibó, ítarar maa baforé Allaye suab dibó hoddin, suab dola no hala, honókiye sugú no dekí, kiyamotor maçot incállah dekíyum suab hondilla maincóre dibó de yían. Ene mogor gorédde asé. Tóile barbar Bangladecór torfótti Ruáingga de asé, mitinot matti batil ói zargói de, yián óilde boro problem. Ar batil gorédde eçé wajá kissú asé, batil kiyá gorér en hoilé, bátiyaré futiya dei no fare. Ruáingga e decir mazé bát fa diyé de, inte ar neta beggín hái no fare. Ar maincé zodi kemot tái faijje diya, neta beggín ódor dola gorí raile etodine eggúa no táito. Duwa uggúa themana hól, memana hól, ziín hatgana asé eriya, hozaiya sakka makka ziín asé, iín zodi beggín dola gorí ekkanti honó ekkanti zodi tak gorí erile, deri mas dui mac ani goite hoite zar zar gín tete mori zaibo de. Honi goitte mara no foribo. Kiyólla? Híin ore rifuji, thalor mazé rifuji banaiyóre eri faijje de híin am manúic de. Neta de etalla eri no faribo de, sak gom ói zaibo de. Kiyá? Hotókkonot hattú hondilla ki luwa fore, diya fore, hóde, hare hotá diya fore, hare ottú hotá luwa fore. Híin no soler dóile. Sab ói zaibo. Hétalla Bangladec sorkare dase añárar pointoré dairek uore zaiyóre, hare dhakiyóre itarar pointan dase point yían sulu goittám, fainal goittám. Ekzonoré dhakile arekzone hoódde, híte oinno fartir manúic, híte folana fartir manúic, koumoré faida nosá en hoi, uite diyé aral. Sailé ze aral de, híte uggúa hókumot loiyóre tabbegiri gorédde, hé decór hé hókumot loiyóre samicagiri gorédde, 60-70 bosór fán ítar silsila guñça beggún gulamir mazé. Sailé 60-70 bosór fán, 50 bosór fán íte húb sorkari baloi gulamir mazé gorí aiyér diya. Tóile ibá noiya gorí uçíyore zodi oçé appointmentot giyói de óile, Bangladec sorkaror foti, uitará tuthule bade giyói no fare. Tóile héndilla zendilla mazé Bangladec sorkare uitare dhakibo né, itare dhakibo né, itare dhakibo né, itare dhakibo né, dhaka uddá bon gorí dibo. Tó bái, añárar point honódde dhoilla uzunor, honókiyóre añára zaiyóre tak di goi no farir, óibaró honó rasta no dekír añára. Tóile hín beggún buzíyore gorón sa. Yar baade zaiyóre zibá uggúa niki ekka bor parliamentottí uggúa mitin goríyore dase ítarar koumolla sueni goríbo, 80 zon morigiyói, 120 zon dase biyarimmi ógiyói, adamor ógiyói, duk faiyé, ítara bekkín dase eçe aibó. Sueni goríbo, ítara komiti bañdí felaiyé already. Uggúa tará dase mitin goríbo, ítarar guccí berador beggín aibó, fusár goríbo, zaga ba zaga zai zai riport goríbo, tará dase komiti bañdí felaiyé, bec bút loiyóre, 22 zonor de 11 zon loiyóre bañdí felaiyé tará komiti, ham óiye en hoór. Tóile yar baade Rengumor mazé Min Aung Hlaing sorkar, Min Aung Hlaing sorkar ek sópta foijjonto zi mosóit kúli diyé, mosóit hoódde yián kúli diyé, hoódde yián ín eto óñc hotá no, ítara ek sópta foijjonto mosóit kúli diyé en hoór. Tóile añárar Islamor mazé mosóit ekkán bonóile arekkán bañdí fare, arekkán bonóile arekkán bañdí fare. Mokka Córif, Modina Córifor mazé 27 wán mosóit lainor mazé kiyólla bañdíl de? Modina Córifot. Yián tuáñrare kafer ókkole bañdíte nodiyum, nomás foitté nodiyum, en hoilé arekkán bañdí dile yián tuli goijjé na, aññí arekkán bañdíyore foriyum. Hámaká uán kúla foribó buli ki hotá asé né? Aññí arekkán bañdíyore foriyum. Tóu behétor, añárar gín añára eri di no farir, en hoiyóre zodi yián kúla foredde óile, íte kúli diyé, zete thala maijjé, híte kúli diyé, Allah boro karigor, Allaye bicí fare, Allar bicí kudurut dhoóñr, Allaye kaferor áta luwaiyó, kaferor áta goráiyo, nizor koumor áta goré de yián cóñço dahá za, lekin kaferor áta kafere dase nuksan goittó zaiyóre, yá abbar sóiyi goré de híyano dahá zar. Ze Min Aung Hlainge, ei nomás foitté nodis, bon gorí fela, beggín Bangali ókkol eçé en hoódde, íte tuwai tuwai mosóit koçé asé, kúli dedde Rengunor mazé. 100 foijjonto mosóit en hoóra, bolke bañdíyo dit fare, bañgi giyói de. Behétor, bolke bañdíyo dit fare. Toi koumolla mehénnot goró, zara sóiya fúnoiya asó, Allaye rahámot gorók, share goríba, like goríba, eddúr ere onorar ham. Assalamu alaikum wa rahmatullah.